What is the name of the first winner of Big Brother Naija? Ife. Efe, and you got that absolutely wrong. Hello, my country people. How una dey today? Oh, my name na Clara Edet, and I don come again with another good tori wey get to do with BB Naija season 7 diary section, and also I get another tori wey get to do with Liquorose, thanking God for everything, and lastly, Prince, Dora, Lekon, Nengi, dem dey abroad o. I go gist una everything wey get to do with all the thing wey I mention for this video. Before then, I beg, na God I dey take beg you. Tell a friend to tell a friend about my channel. My name na Clara Edet. I beg you to subscribe to the channel because season 7 don dey start, so that una go dey get the latest, latest information wey get to do with the season. And my people, see, I want make una dey follow the show bumper to bumper, because this life, information, wetin make me and you different na information. And if you no come even dey listen to the information, you go dey blank. So all these small small things now, wey dey sup so, una dey feel say, ah, some people say, wetin be BB Naija, abeg? Wetin be BB Naija, abeg? Still on what I dey tell una. Season 7 don start, and before then, una get to listen to some answers to questions on, like, sometimes I will be asking myself, like, wetin dey sup? These people, are they okay? Like, I don't understand. Is it that they don't watch Big Brother Naija? Like, how can you answer? How can you answer this kind of answer? How many people wey Big Brother Naija disqualified? You come answer say na 160 something, abi 116. The other one, they ask am say, oh my goodness, I don't understand o. What was the question o? How many people in total have Big Brother disqualified? 116. 116. Yes. You're a legend, bro. You're a legend. My people, my people, some answers wey all these people dey give sef dey shock my life o. What season of BB Naija where family people dey always come meet their children for house? They say, "See gobe." They come ask another question. How many housemates wey Big Brother disqualified? They say 100 and something. Oga, you dey watch back of your television? I no understand. Wetin even dey sup now? In what season of the BB Naija did housemates get to meet their family during the show? In Sigobe. what? You say what? Sigobe. When they say watch, una go feel say wetin be Big Brother? Wetin? Abeg, leave me ja, abeg, leave me jo, abeg, family jare. Una no go sit down, listen, watch. Wetin make me and you dey different na information o. Yes, na wetin make me and you dey different. So if you no sit down watch, you no go know. If you no go, you no go see. Una dey feel me so? So all these wrong wrong answers, una don miss like 10, 10K now. E no too good. So maybe they try, when they say watch, even though the person dey talk anyhow, dey talk nonsense, just listen. Honestly, it's very useful. Like now, una don hear am, e dey make them look like so stupid. You understand? Which is not supposed to be like that. Another thing, they could even ask one lady. This one, I know say plenty of una go fail. They say, how many? No be that one o. They say, who was the first, who be the first BB Naija winner? People mention Efe. Na Efe? No be Efe o. No be Oduwak. Na Oduwak now. Abi? Na him be the first winner of BB Naija. When they say watch, una go do anyhow, anyhow. When I say subscribe here and watch this video to the end, so that una go dey legit, dey get latest, latest gist, una no dey gree. So watch so that you go know. Now they don miss like 10, 10, 10, 10K. It's no good, man. They like to fail. So my people, that's another story wey dey grounded. This one now gets to do with Nengi, Lekon, Dora, Prince. Dem dey Dublin o for this Guinness whatever. As dem dey there so now, Nengi, people were like, "Nengi will not go, Nengi will not." Finally, Nengi don go. Una dey see am so. As the Nengi now come go, people now dey also dey chook mouth say Nengi and Laycon, they don dey do like this. I no know. Na wetin me I see, wey na wetin I dey talk. So no drag am, no insult people. Just drop your own opinion. Wetin you think say dem dey do? Abeg, na God I dey take beg una for this my channel. I no dey want any comments wey dey somehow, somehow. Depression is real. No go comment for another person comments, dey abuse, dey insult. E no too good. Just drop your candid comments on truth and go ahead. You must not insult people before you air out your opinion. You understand? So they come dey chukma, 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 say Nengi dey do this, Nengi. Now, why people dey talk that talk now? Because una remember wetin Nengi and Laycon do for house. Na wa o. Laycon, má jẹ́ kí Nengi. Nengi fit free body give Laycon bed. E no fit free body give Ozo. And ever since the both comot for house, nobody dey hear about them. Nobody. E no dey even dey see am hang out with Ozo. And e come make the guy look somehow. E no good. E no good o. E no good. If dem dey date secretly, that's me, I no know. But wetin we see, na wetin we dey talk. People too come dey even dey talk say if Prince and Dora for night dey come enter one corner, wetin Nengi and Laycon go do no be small. Laycon and Nengi, they are so free to each other. You know, una dey feel me? So another story, I no wan make this video long o. Another story wey dey ground, our queen Liquorose don come appreciate God finally o. No be say finally, just for this period now, wey be say she don go round, tour round, went round, you know. Finally now, she don come sit down. She don come sit down, dey think how God take bless am, how God carry am put for throne, how God surprise am. Na im come write this thing now, come thank God for everything wey God do give am. I go read give una. So our queen Lilimo says, just reflecting. Oh my goodness. This time last year, I was in lockdown, praying and counting down to 25th July last year, with hopes that I make it to the house. God has been too good to me. Oh God, oh, very touchable. Now people dey ask questions, say, ah ah, dem dey lock them down before the show or before they even come announce it, whether you fit to enter or you no fit to enter, or you fit to enter or you no fit to enter. So people dey now say maybe oh, maybe oh, say the thing affected KV. The thing affected him, this and that. So, and I could remember too last year, Angel too talk this kind talk to say they lock her down. So it could be it's true. So my wonderful people, I go like end for here. I dey come back. Na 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 na. Una bye bye, abeg. As I talk, abeg, tell a friend to tell a friend about my channel. Una bye bye for now.